Anjan oyak je busuak buah. Turun ang lah. Den tabang. Den tabang kayu ko, turun ang lah. Sanang iduik di kampuang lah. Turun ang lah. Iyo, iyo. Turun capek, den tabang. Kalau den ndak, turun dah. Kalau lah jago urang. Oke. Ya, urang paling ganteng masuk syuting ya. Lalah ka anu, aku di kubu sosok tadi. Dah, ni, aden juang ko, nah, ada, Pak. Ada ndak ada kenalan je cewek, dah. Anak buah. Jar. Wah. Ndak lo nampak. Tabang. Apa ini? Apa ini lo, pandai lo sampan bahasa Indonesia. Ada nak HP, ada nak HP ugang, ada lain. Mambuka je nak pandai, ada. Oh, yo kadang layar tu pekereo. Iyo. Hah? Ang